hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa malaikatil muqarrabin wa syuhada'i wa salihin summa ila arwahi syekhina wa masyayikhina summa khususan di ruhi Tungku Samsul Bari summa khususan ila ruhi syekhina wa muallimina Tungku Haji Bukhari bin Abbas lahum ajma'in. Al-Fatihah. Rahmatullahi a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin 'adzim awwalan wa akhiran wa dhahiran wa batinan ya Ghafur ya Rahim. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin 'adzim sama'i wa basari wa kalami wa fuadi. Astaghfirullah lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa lijami'il muslimina wa lijami'il awliya wa syuhada'i wa salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. الفاتحة للمؤلف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم فالله خير الحافظ وهو أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا صلى عليه فما لنا لا نصلي عليه ربنا صلى عليه فما لنا لا نصلي عليه ربنا صلى عليه فما لنا لا نصلي عليه. بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن جل جلاله الرحيم جل جلاله الملك جل جلاله القدوس جل جلاله السلام جل جلاله
المؤمن جل جلاله المهيمن جل جلاله العزيز جل جلاله الجبار جل جلاله المتكبر جل جلاله الخالق جل جلاله البارئ جل جلاله المصور جل جلاله الغفار جل جلاله القهار جل جلاله الوهاب جل جلاله الرزاق جل جلاله الفتاح جل جلاله العليم جل جلاله القابض جل جلاله الباسط جل جلاله الخافض جل جلاله الرافع جل جلاله المعز جل جلاله المذل جل جلاله السميع جل جلاله البصير جل جلاله الحكم جل جلاله العدل جل جلاله اللطيف جل جلاله الخبير جل جلاله الحليم جل جلاله العظيم جل جلاله الغفور جل جلاله الشكور جل جلاله العلي جل جلاله الكبير جل جلاله الحفيظ جل جلاله المقيت جل جلاله الحسيب جل جلاله الجليل جل جلاله الكريم جل جلاله الرقيب جل جلاله المجيب جل جلاله الواسع جل جلاله الحكيم جل جلاله الودود جل جلاله المجيد جل جلاله الباعث جل جلاله الشهيد جل جلاله الحق جل جلاله الوكيل جل جلاله القوي جل جلاله المتين جل جلاله الولي جل جلاله الحميد جل جلاله المحصي جل جلاله المبدئ جل جلاله المعيد جل جلاله المحيي جل جلاله المميت جل جلاله الحي جل جلاله القيوم جل جلاله الواجد جل جلاله الماجد جل جلاله الواحد جل جلاله الأحد جل جلاله الصمد جل جلاله القادر جل جلاله المقتدر جل جلاله المقدم جل جلاله المؤخر جل جلاله الأول جل جلاله الآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله الباطن جل جلاله الوالي جل جلاله المتعالي جل جلاله البر جل جلاله التواب جل جلاله المنتقم جل جلاله العفو جل جلاله الرؤوف جل جلاله مالك الملك جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط جل جلاله الجامع جل جلاله الغني جل جلاله المغني جل جلاله المانع جل جلاله الضار جل جلاله النافع جل جلاله النور جل جلاله الهادي جل جلاله البديع جل جلاله الباقي جل جلاله الوارث جل جلاله الرشيد جل جلاله الصبور جل جلاله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كمثله وهو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني نويت بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمرك وتصديقا لنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره ولكونه أهلا لذلك فتقبلها مني بفضلك وإحسانك وأزل حجاب الغفلة عن قلبي واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم زد شرفا على شرف الذي أوليته وعزا على عز الذي أعطيته ونورا على نور الذي
maqamahu fi maqamatil mursalina wa darajatahu fi darajatin nabiyina wa as'aluka ridhaka wa ridhahu ya rabbal alamin ma'al afiyati daimati wal mauti alal kitabi wa sunnati wal jama'ati wa kalimati syahadati ala haqiqatiha min ghairi tabdili wa la taghyiri waghfir li ma takabtuhu bi fadlika wa judika wa karamika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama ilahi bijahi nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama indaka wa makanati ladaika wa mahabbatika lahu wa mahabbatihi laka wa bisiril ladzi bainaka wa bainahu as'aluka an tusalliya wa tusallima alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa dha'if Allahumma mahabbati fihi wa arifni bihaqqihi wa rutbatihi wa wafirni lintiba'ihi wal qiyami bi adabihi wa sunnatihi wa jma'ni alaihi wa matihni bi ruyatihi wa asirni bi mukalamatihi warfa'ni al-alaika wal hawalika wal wasaika wal hijaba wa sanni sam'i ma'ahu bil azizil khitabi wa hayni litalaqi minhu wa ahirni li hikmatihi wa salawati alaihi nuran nairan kamilan mukamalan tahiran mutaharan ma'iya kulla dhulmi wa dhulmati wa syakki wa syirki wa kufri wa zuri wa wujri wa jaha sababan li tamsisi wa maqam li anala biha ala maqamil ikhlasi wa taksisi hatta la yabqa fi rabbaniyatul li ghairika wa hatta asluha li hadratika wa akuna min ahli khususiyatika mustamsikan bi adabi wa sunnati sallallahu alaihi wa sallam mustamilan min hadatil aliyati fi kulli waqti wa hini ya Allah ya nur ya haq ya mubin ya haq ya mubin ya haq ya mubin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali sayyidina Ibrahim innaka hamidum majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala ali sayyidina
إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وترحم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ترحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما سلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا
baitihi kama shallaita ala sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majidun Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majidun Allahumma dariyan madhuwati wa bari'al masmukati wa jabanal qulubi ala fitratiha syaqiha wa sa'idiha asyarari fa salawatika wa nawamiya barakatika wa rafata tahannunika ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika al-fatihi lima ulika wal khatimi lima sabaka wal mulidil haqqa bil haqqi wa damil lisayyati abati kama humila qatalana bi amrika bi ta'atika mustafidan fi mardatika wa iyan li wahyika hafizan li ahdika madiyan ala nafadhi amrika hatta awraka basan li qabisil ala Allah tasilu bi ahlihi asbabahu bihi hudiyatil qulubu ba'da hudatil fitani wal ismi wa hajamu lihatil alami wa nairatil ahkami wa muniratil islami fa huwa aminu kal mamudu wa khazinu ilmikal mahduni wa syahiduka yaumadini wa ba'isuka ni'mata wa rasuluka bil haqqi rahmatan illahumma salahu fi ahlika wa atihi mudha'afatil khairi bi fadlika muhannatin lahu ghaira muqaddarati min fadli sawabikal maluli wa jazili afalikal maluli Allahumma ali ala bina'in nasi bina'ahu wa akrim aswahu ladaika wa nuzulahu wa akrim lahu nurahu wa zihi min ihtiharika lahu maqbula syahadati wa mahdiyal maqalati zamatikin adli wa qutatin fasli wa burhanin azim inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima labbaik Allahumma rabbi wa sadaka salawatullahi rahim wal malaikatil muqarrabin wan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i was salihin wa ma sabaqa laka min sayya rabbal alamin ala sayyidina Muhammadin nabiyillahi khatamin nabiyyin wa sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa rasul rabbil alamin asyahidil basyirid da'i ilaika bidzika sirajil munir wa alaihi salamullah wa salawatika wa barakatika wa rahmataka ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika imamil khairi wa fa'il khairi wa rasuli rahmatillah maqam mahmud yaquhu fi awwaluna wal akhirun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majidun Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majidun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi wa ansarihi wa asya'ihi wa muhibbihi wa ummatihi wa alaina ma'hum ajma'in ya arhamar rahimin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada man shalla alaihi wa salli ala sayyidina Muhammad adada man salli alaihi wa salli ala sayyidina Muhammad kama amartana bis salati alaihi wa salli ala sayyidina Muhammad kama yuhibbu an yusalla alaihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama amartana an nusalli alaihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama huwa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama tuhibbu wa tardahu Allahumma ya rabb sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad darajatan wa nilatan fil jannati Allahumma
Sayyidina Muhammadin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma huwa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali baiti Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad hatta la yaqa min salati Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad hatta la yaqa min rahmati wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad hatta la yaqa min barakati wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad hatta la yaqa min salami Sayyidina wa salli ala Sayyidina Muhammad bil awwalin wa salli ala Sayyidina Muhammad bil akhirin wa salli ala Sayyidina Muhammad bin nabiyyin wa salli ala Sayyidina Muhammad bil mursalin wa salli ala Sayyidina Muhammad bil mala'i ala ila yaumiddin Allahumma ati Sayyidina Muhammad al wasilata wal fadilata wa syarafa wal kabir Allahumma inni amantu bi Sayyidina Muhammad wa lamarahu fala tarini bi dinar wa rahu wa dumi subhanahu wa tawaffani ala bilati waskini min wadihi abadan rabiyan sa'ilatan hani ala nabdahu wadahu abada innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma Sayyidina Muhammad minni tahiyatan wa salaman wa kama amantu bihi wa lamarahu fala tarini bi dinar ya Allah wa taqabbal syafa'ata Sayyidina Muhammad al-Qur'an wa madadul uliya wa ati sulahu bil akhirati wal ula kama ata Sayyidina Ibrahim wa Sayyidina Musa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad nabiyyika wa rasulika wa Sayyidina Ibrahim khalilika wa safika wa Sayyidina Musa kalimika wa najika wa Sayyidina Isa ruhika wa kalimatika wa ala jami'i malaikatika wa rusulika wa anbiyaika wa khiratika min khalqika wa asliyaika wa khasatika wa awliyaika min abdika wa samaika wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad al-Nabi wa ridwan nafsihi wa zinatan wa midada kalimatihi wa kama huwa nuhu wa kullama zakarahu zakiruna wa ghafala al-ghafiluna wa ala ahli baitihi wa ratihi al-tahirin wa sallama tasliman wa salli ala Sayyidina Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ala jami'in nabiyyin wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa jami'i ibadillahi salihin adada ma arati sama wa salli ala Sayyidina Muhammad adada ma wa salli ala Sayyidina Muhammad adada nuzul bis samai fa innaka asataha wa salli ala Sayyidina Muhammad adada ma qadara Allah mundu khalaqaha wa salli ala Sayyidina Muhammad adada ma khalaqa wa ma taluqu wa ma ahata bihi ilmuka wa salli alaihi wa ala nafsika wa nafsika wa midada kalimatika wa nafsika wa ayatika Allahumma salli alaihi salatan tabu wa tarud salatan musallina alaihi min khalqika ajma'in wa barik ala jami'i Allahumma salli alaihi salatan daimatan mutabiratan dawami ala layali wa ayami adad ala wa ansirama ala layali wa ayami adad kulli waqtin Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad nabiyika wa Sayyidina Ibrahim wa khalilika wa ala jami'i anbiya'ika wa asfiyaika min al-azrika wa samaika wa zinata wa midada kalimatika wa mutahalika wa zinata jami'i makhluqatika salatan mukarramatan abadan adada ma asalimuka wa min ama asalimuka kama asalimuka salatan tazidu wa taqumu wa tadullu salatan musallin alaihi min al-ajma'in wa barika ala jami'i khalqik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jalni mimman lazima millata nabika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azama hurmatahu wa a'azza kalimatahu wa hafidha adahu wa zimmatahu wa nasara hizbahu wa dawatahu wa kasrata bi'i wa firqatahu wa wafa zumratahu wa lam yukhalif sabilahu wa sunnatahu. Allahumma inni as'aluka istimsaka bi sunnati wa
a'udzu bika minal inhirafi amma jaa bihi. Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu sayyiduna Muhammadun nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam wa a'udzu bika min syarri ma sta'adzaka minhu sayyiduna Muhammadun nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma simni min syarri fitani wa afini min jami'il mi'ani wa asli minni ma dhahara wa ma batana wa naqqi qalbi min al-'ijli wal hasadi wa la taj'al alayya tiba'atan li ahadin. Allahumma inni as'aluka al-azabi asani ma ta'lamu wa takalisai ma ta'lamu wa as'aluka takabula bil rizqi wa zuhda bil kafafi wal mahraja bil bayani min kulli subhatin wal faraja bis sawabi fi kulli hujjatin wal adla bil ghadabi wal ridha wa taslima lima yajri bihil qada'u wal iqtisad fil faqri wal ghina wa tawadu'a fil qawli wal fi'li wa sidqa fil jiddi wal hadli. Allahumma inna li dhunuban fi ma baini wa bainaka wa dhunuban fi ma baini wa baina khalqika. Allahumma ma kana laka minha faghfirhu wa ma kana minha li khalqika fata'ammalahu anni wa aghnini bi fadlika innaka wasi'ul maghfirati. Allahumma nawwir bil ilmi qalbi wastamir bi ta'atika badani wa khalis min al-fitani sirri wasqal bil i'tibari fikri wa qini syarra wasawisi syaitani wa ajirni minhu ya rahmanu hatta la yakuna lahu alayya sultanu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma surabbi salati alaihi sudurana wa yassir biha umurana wa farid biha umumana wa qsim biha umumana wa ghfir biha dhunubana wa qdi biha duyunana wa aslih biha ahwalana wa balligh biha amalana wa taqabbal biha taubatana waghsil biha aubatana wansur biha hujjatana wa tahir biha alsinatana wa anis biha wa syatana warham biha wurbatana waj'alha nuran baina aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an syama'ilina wa min fawqina wa min tahtina wa fi hayatina wa mautina wa fi quburina wa hasrina wa nasrina wa dhilla yawmal qiyamati ala ru'usina wa saqil biha mawazina hasanatina wa adim barakatiha alaina hatta nalqa nabiyana wa sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa nahnu aminuna mutma'innuna farihuna mustabshiruna wa la tufariq bainana wa bainahu hatta tudkhilana madkhalahu wa tuhiyana ila jiwaril karimi ma'al ladzina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wasyuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqan. Allahumma inna amanna bihi sallallahu alaihi wasallam wa lam narahu famatina Allahumma fid daraini bi ru'yatihi wa sabil qulubana ala mahabbatihi wa stamilna ala sunnatihi wa tawaffana ala millatihi wa syurna fi zumratihi najiyati wa hizbihil muflihin wal fana liman tawan alaihi qulubuna min mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam yawma la jadda wa la mala wa la banina wa uridna awdaul aswa wasqina bikasil awfa wa yassir alaina ziyarata haramika
haramika wa haramihi min qabli an tumitana wa arim alaina al-iqamata bi haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam ila an natawaffa Allahumma inna nastafi'u bihi ilaika idhu awja'u syufa'i ilaika wa nuqsimu bihi alaika idhu a'zamu man nuqsima bihaqihi alaika wa natawassalu bihi ilaika idhu aqrabul wasaili ilaika nasku ilaika ya Rabbi qaswata qulubina wa kasrata dhunubina wa tula amalina wa fasada amalina wa takasulana anit ta'ati wa hujumana alal mukhalafati fanimal musaka ilai anta ya Rabbi bika nastaghfiru ala adaina wa anfusina fansuna wa ala fadlika natawakkalu fi salahina fala takilna ila ghairika ya Rabbana wa ila janabi rasulika sallallahu alaihi wasallam nantasibu fala tu'inna wa bibabika naqifu fala tahruna wa iyyaka nas'alu fala tu'aina Allahumma hamda daru'ana wa amin hafana wa taqabbal amalana wa asli awalana wa jal bi ta'atika siwalana wa ila khairi ma'alana wa aqil bi ziyadati amalana wa tim bi sa'adati ajalana hadza kulluna dhahirun baina yadayka wa haluna la yakhfa alaika amartana fatarakna wa nahyana fatakabna wa la yas'una ila ampuka fa'fu anna ya khaira mamuli wa akrama masuli innaka ghafurur rahufur rahim ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima walhamdulillahi rabbil alamin.
talfufa mufahamata wa maliqan li qalbika in qul tastafiq tafik ya imi qul tastafiq tafik ya imi sabu
khawatira. Inna ta'ama yuqawi syahwatan naimi. Inna ta'ama yuqawi syahwatan naimi. Wan nafsu kabtibliin tumilhu syaba'ala. Wan nafsu kabtibliin tumilhu syaba'ala. Rubil ridha'i wa'in tabtinhu yang fatimi. Rubil ridha'i wa'in tabtinhu yang fatimi. Fasrif hawa hawa hadir antu waliyahu. Fasrif hawa hawa hadir antu waliyahu. Innal hawa matawan la yusmi au yasimi. Innal hawa matawan la yusmi au yasimi. Wara'iha wa ya fil amali saimatun. Wara'iha wa ya fil amali saimatun. Wa in hiya sahlatil mar'a fala tuksimi. Wa in hiya sahlatil mar'a fala tuksimi. Kam hasanan sanan lazatan lil mar'i qatilatan min haitsu lam sulam yadri an nasumma fi dasami. Allah wa sada isamin juli wa min syaba'in farubamah masatin sarum minatu kami. Allah wastaghfir amin ainil qadim talaan minal ma'arimi wal zamhiyatan nadami. Allah wa khalifin lifin nafsawa syaitana wa fihima wa inhuma ma'adha kanus afana fatahimi. Allah wala tuti minhuma qasma wala hakama fa anta tarifu kai
syi'ta marhabi wa takimi wa kum bil masyi'ta marhabi wa takimi fansub ila zati masyi'ta min syarafin wansub ila qadri masyi'ta min izami wansub ila qadri masyi'ta min izami fa inna fadla rasul lillahi salahu adum fayuribu anhu natiqum bifami adum fayuribu anhu natiqum bifami lam nasaban karau ayatu rimami lam yamta'in nabi ma ta'al qulubi ihsan alaina falam natawalam naimi ihsan alaina falam natawalam naimi ayal warabahuma nau qalai sayura lil qurbi wal bu'di min hubairamun fahimi lil qurbi wal bu'di min hubairamun fahimi kasan sitan harule ainaini min bu'udin saghiratan wa tukil tarfami umami saghiratan wa tukil tarfami umami wa kaifa yuriku fi dunya haqiqatahu qaumun muntasal lawanhu bil hulumi qaumun muntasal lawanhu bil hulumi famallahu ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim wa annahu khairu khalqillahi kullihim wa kullu adin ata rusul ila mubiha wa inna tasala min nurihi bihim fa inna tasala min nurihi bihim fa inna samsufa lilum kawakibuha yufrina anwara linasifi dhalami yudhirna anwara linasifi dhalami akrim bi khalqin nabi zanahu khuluqun bil husni mustamilin bil bisri mudari mutasimi bil husni mustamilin bil bisri
muslimun li mutasimi Allah kazali fi narafi wal madrifi fi syarafi wal marifi fi kalami wal darifi fi imami wal marifi fi kalami wal darifi fi imami Allah ka'annahu nahu wa fardun fi jalalatihi fi askarin karihinata wa fi hasami fi askarin karihinata wa fi hasami Allah ka'annama في صدفي من مدينة إلى منطق من هو ومقتسم من مدينة إلى منطق من هو ومقتسم الله التي بيان لطور ضم معظمه منه وملتزم تبلم لمنتسخ منه وملتزم الله أبنا مولى مولده عن جميع بعنصره يقبام ومتدائم منه ومقتتم Allah yaumun tafarrasa fihi al-fursu insu innahum kadun ziru bihulu lil buksi wan niqami kadun ziru bihulu lil buksi wan niqami Allah wa batai wa nuki Satiatun walaku ya darumil manawanin kalimi walaku ya darumil manawanin kalimi Allah muwasam mufari ladul basyairi lanatus mawabah
syami tusma wa barikatul inzalila marilam tu syami Allah min badima dima akbaral aqwa makainuhum bi nadinahumul mu'wa jalam yakumi bi nadinahumul mu'wa jalam yakumi Allah wa madama dama ayanu fil uktimin kimin suhubin mungkadatin datil waqama fil ardi min sanami mungkadatin datil waqama fil ardi min sanami Allah at-taghada an tariqil wahyi mun'imun hadimun minasyayati yaghfu islamun munhadimi minasyayati yaghfu islamun munhadimi Allah ka'annahum haraban abdalu amrahatin aw askaru garubil hafsa min rahatai hatayirumi aw askaru garubil hafsa min rahatai hatayirumi Allah nabzabihi ba'da tasbihim bi ba'da ma nabzamusan musabbihi min asyaimul muttaqimin nabzamusan musabbihi min asyaimul muttaqimin Allah ja'al lidawatihi ajaru sadatan rusadilatan tanzila ilahi ala syatin bila qadami tanzila ilahi ala syatin bila qadami Allah ka'annama sataran liman libakataman furu'uha huwa min badihil khatti fil laqami furu'uha huwa min badihil khatti fil laqami mislu lama matian nasairatan Allah maulaya salli wa sallim daiman iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ala habibika khairil khalqi kullihim as-subhu bada min tal'atihi walailu dajamin wabratihi faqad rusula fadlan wa ula ada subula lidalalatihi Allah subulanya lahirnya Nabi sempurna malam sempurna Nabi tinggi
kalamul isyarat Nabi Jibril datang malam Isra Tuhan habar ayu hadir Nabi Allah nala syarafa wallahu a'lam amma syarafa min ummati fa Muhammaduna huwa sayyiduna fa'izulana lijabati Allah dapat mulia Allah diampun dosa dilekon domong manabi awaina pujo Nabi Muhammad panggil syafaat ijabah Nabi sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina Allah sallallahu wasallam